Katongali ngathor hiwui ringkaphā salam latluida midalei. Aja ringphā khailāk kahaiya church na machuklaga ithumwui ngashan hi ithum miramli pamsālala promote kasā darkar sai. Kala matailāk eina ithumwui khanuithotbing, naongarābingli ithumwui ngashan hi mamalai ngasak phalungmara da church na hithāda Culture Sunday da phaishoklaga mayonda khaleili, rāzangmida khalei nathum katongali yaokhameiwui ningkashi ringkaphā phongshokdalei. Arui ngathor hi mangāli mathāsek eina awon decorate sāmida khalei katonga hi Sochui Makanna in charge khuilaga kasotnaobingna hithāda sākhamina, ringphālāka. Atungli banner theihaida khalei ishi media team na sākhamina, ningshilāka. Aja zimiksho hi ithumwui shanvai chonvai mathāsek eina hithāda ngavailaga kāda khalei katonga theilaga ringphānai. Mirinli hithāda chākasang hi achuna first na. Chieina achuva sangyanghaosada, sangngailāk eina kasang sāna, mirinli achuna khare sāda sangda khaleina. Honda ringphālākdalei. Chieina ishi yaronnaobingna hithāda sangkazat theiakha thāda leishilāka. Chieina ithumwui ngashan ningthaowui atamliva hithāda display kasā hi phālāka da khui. Vareli ningshisa. Ithumwui ngashan matheiakha ithum masāpaimana. Ithum Varena leishilāk eina Tangkhul miyurli kakhei khangaina kapangkhuimida, ithumli awui ming ngasāngasakda khalei atam tharan, ithum ningkashi masot eina Vareli, ithumwui ngashan einala Vareli ithum masotmisa, awui ming khangkāsa. Ithum miramli pamsālala ithumwui ngashan hi ithum mamalaipaimana. Ayarli pamda khalei ithumbing hi khayang atam tharan, miwui ngashan tamshulaga ithumwui ngashan hili sakta makakhui thāda khalei katonga theilaga ningli ningai khama kachungkha lei. Ishi yaron ngalābing, khanuithotbing, thāda ithumwui ngashan hi ngavaiakha, shanvai chonvai hi ngavaiakhava yangngaina sera jang. Aja sari mathāsek eina sangserda khalei theilaga ringphānai, ina machuklaga Cultural Sunday hiva akhashimang maningla khanishida sālala phāki jihaida dala machukdalei. Haokaphokli akha, kakupli akha da jang. Maningakha ithumwui kashan kachon khamathā hi thāda tipsanghailaga jang, mangavailākla da pārda kahaila shokra. Chieina hiva ithum katonga katomlāksa kaji hi nathumli hāngngai. Ithumwui ngashan khamathā hi ithum kachungkhana okathuina reikasang alungli, city li, town li kavā atam tharan, miwui ngashan chi vātheilaga, kala chili interact vākasā atam tharan, ithumwui ngashan khamathāpa china influence sāki machila, miwui ngashan chakashipa china ithumli influence sāngasakda khalei kachungkhala theidalei. Ngashan kaji atam tharan shanvai chonvai mang maningmana. Ithumwui kharing kharak katonga zanghaina. Mikumo akhana ringda khalei lifestyle katonga hi tui matui lapai, kasā khavā lapai, shanvai chonvai lapai, ithumwui laa lapai, khida, i kazā khamang lapai, katonga zanghaina. Kha miwui culture li ithum hithāda interact kasā atam tharan, ithum Tangkhulnaobing hiva, Naganaobing hiva, atam akhaliva integrity leilāk kahaiya, mashunli mashun kasā, kala khamashungli makhangachea, adventurous sālāk kahaiya, courageous sālāk kahaiya, Bible li mikahaiya khamathā characteristic bing chi ithum Tangkhulnaobingna chi sāsai. Ningkathar ithumwuili lei. Kha ithumna miramli vālaga hithāda leivāsā, kala ithumwui business transact kasā atam tharan, office li vākapam atam tharan, katei kazā hi tamkhuimānlaga, ithumwui honesty hi dishonesty li trade sāhao, ithumwui integrity hi mikhanamli ngathuhao, ithumwui saikhalam hi, jang, khangazing, jang, stinginess li hithāda tamkhui maronlaga, kala ithumwui community life na, ashangva, ashang aramwui mirinli ringda khalei hi, nothailaga individualistic sālāk kahai mirinli ringthui kahai ithum kayākha lei, ithumwui ngashan. Hithāda okathuiwui, globalization wui impact hili ithum interact kasā atam tharan, masākhui theimada yorzā kahai, ngathu kahai kachungkha lei. Chieina hikathāwui ngashan khamayon atam tharan, ithumli, ithum katonga hi akhashida revisit sāngasakngai. Khamataiya pava, ithumli Varena hiyākha somihaida lei kho. Kala ithumwui acham aram, kasā khavā, kharing kharak hithā sā kho kaji chi akhashida ngareiunglaga, ngayoyang khavai, chang, aja program hi singkakāna. My culture, my identity. Iwui ngashan, iwui machut kajina, chang. Chieina ithumna, ithumwui machut hi teomeikha trace back, flashback sākhayang atam tharan, lairik kakapiyabingna hānga, Tangkhulnaobingva, Naganaobingva, culture bearer hill tribe. Ngashan shānglāk eina, chang, phungkazata, khuikazata, ringki chitheiya hill tribe na da ithumli history na record sāi. Ithumwui hospitality mibingna kahaowa. Khami mali ngahāntheilāka, jarhan lahan mathālāka, chang, ameili amei sāi, achonli achon sāi, amei khararli amei kharar sāi, achon khararli achon kharar sāi. Khararnaoli khararnao sālaga, achei arei theilāk eina hithāda okthuisai da ithumli khararnaobingna tamchithei. Ili khararnao akhana hāngthei chi phaningungda lei. Iramnao khararnao akhana hānga. Ithumwui thotliva, ithumwui avā ngarāwui thotliva, khararnao akhana shongfali hithāda kazat atam tharan, naoshinao akhana samkaphang atam tharan, naoshinaopa china, or nganuikhameipa china, hut sāda mathuipaimana. Khararnao kathā atam tharan, samkaphang atam tharan, nganingra. Awo, ayi achon amei shangurala, taurala, chang, ngahānra. Khayā kashim leilākla hut sāda makānpaimana. Chi achei arei kho. Chang, mathānat leide. Chang, aja ithumwui atamli kathā lei. Chi shimānhaira. Chikathā chi ithum katam darkar sāi. Chang, khararnaoli khararnao, kathānli kathān kasā chi darkar sālākda lei kho. Chieina khararnaona tui matuida leilaga, naoshinaona, khanuithotbingna interrupt kasā chi, achei arei makathei. Chang? Achei arei makatheina chi masāpaimana. Khalatluiwui 32 wui 7 li hithāda kapihai. Achālakwui atam phaningunglu. Thotbingwui zingkum machukyanglu. Navāli ngahānlu, kala ana nali chitheimira. Khararnaoli ngasanlu, athumna nali hāngmira. Ithumwui ngashan shāngkhamatai hi matheiakha, khanuithotbing khararnaoli ngahānlu da hānga. Naoshinaobingna, khanuithotbingna chi mavāshungakha, khararnao sāda khalei ithumbingwui obligation lei, ithumna hāngchitheiki kajina. Ithumna tamchitheiki kajina, chang. Ithumwui community hiva, ithumwui Tangkhul miyur hiva, Naga miyur hiva, ashang aram, chikha community li kahāngna, chang. Mi akhawui mirin kaji mangavāmana. Thotchan pākhayang atam tharan, lui vālala mi akhamang lui khavā mangavāmana. Yarnao, shangnao, chāmsāda, athumwui society la, khup khup sāda zangdai. Mi akhamangna lui khavā mangavāmana. Khararnaowui chānsam hi, khararnaowui mirin hi, yaokhayang atam tharan, shim sāra kaji atam tharan, ishimang shim kasā mangavāmana. Kha, tangnaona, shangnaona, khuna, yarnaona, khok kasāda, shim mi sāmi. Atam akhaliva morongwui system eina leisāhaoda, ina shim sāra jiakha, shim machak phasang kahai atam tharan, morongli leida khaleiya, longshimli leida khaleiya, athumna khup khup sāda, shim hi sāmi. Ithumwui ahangli vāra kaji atam tharan, Lui vāra kaji atam tharan, Kurpeina sāi. Zālala, manglala, pilala, ithum Longshimli sāi. Kala even ngalā kahui eina tangda, R Shimraywui lairik chili sangkahai, even wooing of girls hila mi akhamang ngalā kahui mangavamda lei. Kha iyarnao zanglaga, hithāda group eina, even ngalā kahui eina tangda hithāda khuida hāngi. Chieina ithumwui ram hiva, ithumwui community hiva, hithāda ashangwui eina kasā, ichāwui kazat chi matheithangmeimana. 1998 li US li kā atam tharan, preinao akhana kahāng chi phaningungda lei. Ana khi hāngkhala jiakha, ya, apānao shim ungngaina haira. Yo, kathāhaokhala ya. Mapamngaithura. Shimshongva mina America li kazingram thāda khuilaga kāngai thāda lei, nana ungngaira, kathāhaokhala kaji atam tharan. Ya. Hiliva ishimang ot vāsā, iwui gari eina vā. Arma phazāhaora, iwui tiffin chi imang zākhui. Ungra, iwui garili imang ung. Sunday meeting vākāra, ishi shimkhurmang vākā. Ishi shimkhurmang kāpam. Ishi shimkhurmang ung. Ya, ram kapai unglaga, ramwui mirin. Meeting kāhaosei kaji atam tharan azingpa china, oi, pashi, kāhaosei, kāhaosei da. Kathā? Hoi, ya? Chikathāwui mirin chi kahaona haira. Hili kapam hi, ishimang pamda feeling lonely in the midst of plenty. Ya, ram kahaona da ana kahāng chi phaningunga. Chieina, ithumwui ngashan hi, hithāda shānglāk eina leisā kho, hi mamalaipaimana kho. Aja okathuina reikasang alung, reikasangna yaokada, avāvamang pamra da sāda khalei hi, ithumwui ngashan maningmana. Kala Bible li khayang atam tharan hi, Varivarana mamayāmana. Chang, Varivarana shimkhur, ashangva, corporate, chang, eina deal sāda lei. Kala achālakhawui moral integrity hi khayang atam tharan chuilākda lei. Ithumwui moral integrity hi example akha sāda, shongfali zatlaga vārakha, vārsākha, thingnao akha khuilaga shunsang haowa. Hithākha katā kashangna vār chi theilala, o, mapu leira da, vār chi makhuilimada hānga. Khuirei kazang thākha, chili khamkhuidewui arong akhanao chi thāda, ahui chi, cover chi thāda shāthākha, mina mark sāhaida lei. Or maningakha thingnao tuteklaga sākailaga chili, hithāda, akha signboard akha mihaiakha, mina mapu leira da makhuilimada hānga. Aruihonwui thought li khayang atam tharan, kartus singlaga mayonpilala rāda lei. Thought khangachei alungli. Ya? Chieina ithumwui, acham aram, ithumwui kasā kavā katonga hithāda ngacheida khalei atam tharan, ithum aja hithāda mayonda khalei hi, ithumwui āwo āyibingna sākasā, kaphā khamashung, athumwui ngashan khamathā hi khayang atam tharan, Varivarawui kharinga tuili tamtheikahai chieina in line with biblical teaching. Ngaheo khayang atam tharan, ngasunda lei. Varivarana ithumli shanvai chonvaila khamathā mi, athang hili rānganingkahaiyabing, chang, khayang atam tharan maringphā. Shanvai chonvai chi masangla, Tangkhul ram, yo ram mi kasāsā chi mamathāmarao lei. Laa sātheilāk sāpai, kha mapung maphāmara. Kha ithumwui shanvai chonvai ngavaiserlaga, Tangkhul ram, yo ram kasā atam tharan leishina kho. I Tangkhul ram, yo ram hi rida tarākha manganāsāmana, Ojā Ungchanna kasā chi nganālaga leishilāk eina nganākhuilaga atam kasāngkha break leikahaina. Kha aruihon, khanuithot khanina, Riyami, ya? Eina Mayochon, mashungla. Anina kasā chi khayang atam tharan, cinema kapla mathāna kapda lei, laa kasāla mathāna sāda lei, āvaramli leikashi hi mataisang ngasaka. Kala ina chi comment pātākha Nagalandnao kachungkhana comment sāda lei chang, mathāna hi leishina hi da chang. Chieina, tui chila, Ojā Ungchanna kapikahai tui chila, ina katonga chi khayang atam tharan, leishida leide, Tangkhul ram yaoram leishina da lei. Varivarana ningthem aormida kapshok kahaiyala, kakhalat leina da lei. Varivarana ithumli chiyākha leishimi. Ithumwui ngashanli khayang atam tharan awo ayibing hi shāra kaji hi saklāk eina mayonda leide. Ithumwui Bible lila, "Thou shall not," hi masāpaimako, sin of commission. Masāpaimako, hi sākha thira ko ji, shāra kaji hi saklāk eina awo ayibingwui ngashanli khamayon hi theingasaka. Okathuina reikasang alungli, adang hāngkahai thāda, culture kateili ithum mingle kasā atam tharan, ithumwui culture hila ngachei mamanda lei. Ithumwui ngashan hiva, culture hiva static masāmana. Thāda thāda apam akhali maleichingmana, kha va evolve sāi. Interact sāmang kaji atam tharan evolve sāmanlaga, mathākhamei chi khuimanlaga, mathākhamei sākashok hi culture wui shongzana. Yang, ava static masāmana. Kha, hithāda khangachei atam tharan, ithum Vareshinao akha sāda, Varivarawui kaphaning chi alungli, Varivarawui sāngasakngai chi alungli, kala Varivarana okathui kasem atam tharan, awui kharin leilaga semkahai chili align sākha masākhala jipa chi ithum machukra. Thāda ngashanna da masāpāpaimana. Genesis wui account li pākhayang atam tharan, Varivarana shanao eina mayarnao, awui zakyui, zakrin khuilaga kakamli sangmida semkhui kala mayāsanglu da somida ithumna kapā samphanga. Chieina mingpho hi shanao, mayarnao kaji mingpho hi Varivarana phokhamina. Mikumona phokakhui maningmana. Kha aja ithumwui okathui khangachei alungli, shanao, mayarnao, kala chili lāngda rāzangda lei. Yang, shanao eina shanao khangakum, mayarnao eina mayarnao khangakum, kala aruihonwui LGBTQ, yang, lesbian, gay, bisexual, transgender, and queer da chang, hithāda khaishokda khalei katonga khayang atam tharan biblical masāmana. Shanao eina shanao ngakumlaga, mayarnao eina mayarnao ngakumlaga mamayāsangpaimana. Hi biblical masāmana, Varivarana mamayāmana. Ithumwui ngashanli hi maleisāmana. Kha ara ithum city li pamman kaji atam tharan, hikathāwui ngashan hi normalize sāki thāda, ai, thāda chatnabingda okathuili thāda khaleina thāda sāda khaleipa hi masāpaimana. Chieina aja ngashan mayonda khalei hi, ithumwui awo ayi atamli hi saklāk eina khuisā ko, shāra kaji chi shāra. Yang, Bible na masāpaimana chi masāpaimana. Chili okathuina reikasang alungli ithumna addition sāki kajiya, Varivarawui divine plan chili ithumna against kasāna. Chiya masāpaimana. Yang, chieina hi theibing haokada Bible na khi hāngkhala jiakha Roman 12 wui 2 li, "Do not conform to the pattern of the world." Okathuiwui khangachā chili mangarumhaialu da warn sāda khalei chi. Okathuina ara hi chatnaida, yang, America li, Europe li, chacha chokda khalei chi. Yang, ara ithum tongna teikha Trump na ka atam tharan, shipailila paiya, government lila paiya, male, female maningla sex khangatei maleimana da ana kathā chitheilaga sāda khalei katonga khayang atam tharan songailāka. Yang, chieina, Varivarana ithumli hāngda khalei chi hina, mangarumsangpaimana. Okathuina reikasang alungli, oh, hila, hila sāpai kaji chi, ithumli Varivarana hāngda khaleipā, ngashan hiva ngacheira, mathākhamei chi ngarumsanglu. Ithum shanvai chunvai hila, haokaphokli thāda masāshoksāmara. Kha apor khamathā chi, Varivarana mikahaiya ningthem awor shichinlaga, ngarumsangmanlaga mathāngasakda khalei chi, mashunga, phāya, Varivarawui ming tekmateingasakda khalei chi, sālu, kha, Varivarawui divine plan chili against sāda khalei katonga chiva, ithum chi encourage masāphalungmara. Khiwuivang khala jiakha, khanaowali, First Peter 2 wui 9 na, ithumli Bible pāmiwuna pāshok haira. Kha, nathumva, kapangkhui kahai miyurnao sharva, kathara yur, Varewui mibingna, tangkhamangwui eina, kahorli thanshokda, awui matakhak kahai kahor chi hāshok khavai, nathumli hokakhuina. We are a chosen race. Chiwuivang eina, okathuina thāda zatnai, chieina ithumna chili zatra majipaimana. Ya? Chieina aja ithum ngashan hi thāda mayonda khalei atam tharan, ithumli Varivarana khi sāngasakngai khala jiakha, hey, Varivarana somikahaiya ngashan khamathā chi compromise masālu. Ning kathar, khamashung, yang, shaikhalam, yarui ashangva zanglaga, yarui mi kasā, chi chi mi akhamang kapam, individualistic sālāk kahaiya, khangamar, chit kasā, chikathāwui acham aram chieina khikha trade masālu, mangathuilu, compromise masālu. Kha hikathāwui ngashan khamayon eina, yo, ithumwui ngashan hi khamathāla de, ithumwui shanvai chavai khamathā mang maningla, seihā khaung, ajava seihāla maleithura. Mi akhali address kasā atam tharan, ithum leishidala address masāthura. America wuina jihaida, ara aming eina thāda hongrokda lei, preigaharna, yang. Iva chiva mamayāngaimana, yang. Yang, ina ishipāwuili awui aming eina thāda ho, ana ili thāda iwui aming eina ho, mamayāngaimana, yang. Kha, leishilāk eina amei, yang, or preivali leishiwui seihā eina kaho chi leishimeikharei. Reikasang thotna da thāda, chithāda sāda khalei chi kashap eina da discourage sāngai. Ngashan mathālāk kahai chi ithum preserve sāsa, chiwui vang eina aja hithāda khamayon atam tharan, ithumwui khamathā katonga chi phaningunglaga, laa kasā chila ngashan hi exhibit sāda khaleina. Chieina Tangkhul ram yaoram kasā chi kakhalat leilāk eina kasāna. Ithumli Varivarana hiyākha somihaida lei kho. Ngashan khamathā, chānhan lāhan, kala ithumwui apamli Varivarana somida, khi vātda, mavātmana. Hikathā atam tharan ithumna mashānkhuida kha Varewui kapen maleimana. Chieina aja hikathāwui Cultural Sunday khamayon hi eina, miramli pamsālala, ithumwui ngashan shāng khamathā hi Varivarali ningkashi khami eina ngasoda, ithumwui thāda exhibit kasā hi eina, ithumwui naongarābingli, kala khanuithotbingli, oh, ithumwui ngashan hithāda theingasakda khalei chi Varivarana sāngasakngaiya. Chiwui vang eina Cultural Sunday hi ithum mayonphokta zingkum kakathuma teirei eina manguikha, chiwui vang eina hi continue sālaga, mathāmeida, kashungmeida, malingmeida sākhavai sāsa kaji hi vāumlan ngaina. Nganākhui kahai saikorali Varivarana somiranu.